Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hamdu pasın her şey Allah'ı Rabbin Rabbi alemiye. Salatu ve selamu Khuda ve ser Peygamber ben Seyyidu server ve rezan ve seru kemi Muhammed bi aleyhi salatu ve selam. Ve ser malvate ve hija ve havaluhu. Selamünaleyküm hocam. Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Eyvallah hocam. Khayrati. Havale selam. Çav. Baş eyvallah abi. Tık hayrati. Valla başım abi. Tışkudirey. Adıyaman'a. Adıyaman'a. Sen çavaciş merdini ma. Aşare merdini. Eyvallah. Seyyidun Hazretleri. Sen çavar ahnem sen. Bakar Kerem kam. Mugo persete Hocam. haben. Hocam bir tanesi soruyor hocam. Bir tanesi soruyor. Bizim TikTok'ta diyor takılmamız yani yabancı bir kurum olduğu için diyor haram mı diyor. Çin sistemi ya. Onda bir sakınca yoktur. Senin yaptığın canlı yayınlara bağlı, ne takip ettiğin, ne seyrettiğine bağlı, ne beğenip takip ettiğine bağlıdır. Eğer sen İslam'a uygun kişileri beğenip takip edersen, onları dinlersen o halaldir. Eğer İslam'a aykırı yayın yapanları beğenip takip edersen, Allah'ın haramlarını, Allah'ın yasaklarını çiğneyenleri takip edip, seyredip onları beğenirsen o haramdır. Şu anda çoğunluk da öyledir. TikTok'ta çoğunluk ne yapıyor? Allah'ın haramlarını ayaklar altına alıyorlar ve milyonlarca kişi onları takip ediyor. Kişi açık açık zinayı, eşcinselliği, fuhşiyatı, edepsizliği reklam ediyor. O videonun belki 100 bin kişi beğeni yapmış. Beğeni. Evet. O zaman haramdır. Günahtır. Senin soruların varsa soru sor. Hocam bir tanesi diyor hoca bizde yarış yapar mı? Yarış butonuna bassam. Ben yarış yapmam. Hayır, ben yarış yapmam. Sorusu olan var mı arkadaşlar? Ben yayından çıkacağım. Ben sana bir soru sorayım. Buyur hocam. Sorayım. Kelime-i şehadeti bize söyler misin? Kelime-i şehadet. Hocam şimdi benim Müslümanlığımla test etmek mi istiyorsun? Hayır. Seni test etmiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Aferin. Ya sadece kelime-i şehadeti tekrarlayıp bilgimizi tazelemek bilmeyenlerin de istifade edip faydalanmasıdır. Yani gaye budur. Yani burada başka niyetler, başka gayeler yoktur. Yani sizi test ediyoruz. Yani haşa sen Müslüman değilsin. Öyle değil. Hocam burada bir tane Hristiyan var. Burada bir tane Hristiyan. Söyler misin? Ya onu bırak. Manası. Kelime-i şehadetin manasını söyler misin? Kelime-i şehadetin manası. Şüphesiz ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem alemlere rahmet bir peygamber olarak gönderilmiştir. Allah da onun elçisidir. Hayır. Yanlış. Şehadet ederim ki Allah'tan başka hak ilah yoktur. Ve yine şehadet ederim ki Muhammed Allah'ın elçisidir, peygamberidir. Tamam hocam ben yanlış bir şey demedim ki. Ben de aynısını dedim. Hayır aynısını söylemedim. Mana olarak aynı hocam. Mele hocam. Kurbanı. Mana olarak aynı. Tamam. Tamam öyle olsun. Fakat biraz manasını açalım.
Diyor ki Allah'tan başka hak ilah yoktur. Peki ilah ne demek? Onu biliyor musun? İlah ne demek olduğunu. Tabii ki biliyorum hocam. Nedir? İlah, yaratan, tek, insanların taptığı güçtür. İlah demek yaratıcı değil. İlah demek kendisine itaat edilen kişi demek. Yasa belirleyen, kanun koyan, emir ve yasak veren demektir. Yani biz sadece Allah'ın emir ve yasaklarına itaat ederiz. Yasama yetkisini, kanun koyma yetkisini sadece Allah'a tanırız, kabul ederiz. Allah'ın dışında hiçbir kişinin emir ve yasaklarına, kanun ve yasalarına boyun eğmeyiz. Sadece ve sadece Allah'ın yasası olan Kur'an-ı Kerim ve Peygamberimizin sünnetine itaat ederiz. Kime itaat edersek onu kendimize ilah etmiş oluruz. Tamam mı? Dinlediğin için teşekkür ederiz. Melo hocam, hürmetler, saygılar. Gelecek Ramazan-ı Şerif bayramınızı canı gönülden ve takipçilerinizi kutluyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Ben de bu kadar. Sağ olun. Teşekkür ederim. Ya ard arda Khudaya. Dube gol ser arda Allah Teala kanuna Allah tani veri. Dube hakim. Rabbi alem dube Kur'an dube çet be vaqatiluhum hatta la tekuna fitne ve yekuna dinu kulluhu lillahi. Dube baban niyari İslam'ı baban niyari Allah Teala rabba kafir ara şer bikin harbi bikin haya gu din bitamami. Yani kanun bitamami bikeve desti Allah Teala'da. Yani dini Khudi, dini Allah Teala, kanunu Allah Teala lisan arda Khudi bir hakim. Hali hazır dünyaya da kanuna Allah Teala bu hakim, bu anayasa. Yani kanuni beşeri ve layıklık ve demokrasi ve komünizm ve sosyalizmi buna hakim. Ki can hakimin? Kanuni insana sar kanuni Khudi'ra buna hakim. Kanuna Allah Teala Rabu ya batal करना yasak करना o kanuni खुद करना anayasa करना yönetim करना rebeber. मैंने सर चावार वान हवाले में को दियालिश मैंने शानदार बेमाना वाबा खुदा खैर और कबूल किया मैं जन हवाले अहमद सलाम दायम बे अलैकुम सलाम दुबे की एजीदी hayvan şimdi Guran ya ma goşte ve halala ana ne halala ker nay ki hayvana ki bugün हम कान गोश्ते ve bukun dve goyan Müslüman be yan khudi kitab be khudi kitab kina go fallah ve yahudina ego khob İncil'e digren ve ego khob Tevrat'e digren her çıkan İncil'e hakiki Tevrat'a hakiki tune yejin ego be am lpay İncil'ena am lpay Tevrat'ena avana go bugünin o bismillah bejin bismillahirrahmanirrahim bejin bismillah nabi Allah veri gotin en yam kan goşte be bukun lejgini vana ki hayvana ki bugünin am goşti nikar bukun lejgini ve khwarna go ne goşti be vakidin am kar nan bukun har sabari bukun birinci bukun turşiki bukun fasulye bukun yani अरे ya vega dizane avan fabrike gomriş Dugrenin. Hagal gori Kur'an'a İslam'ı nabi Allah beşin mesela eyvana bir makina dugrenin. Hagal vakti bu makina şugulandın av makina goyi diye bugureni beşin ve Bismillahirrahmanirrahim ve bu şugulenin goşte ve bu şekli
Hocam merhaba. مرحبا سر جمال اهلا وسهلا بخيراتي. Ne yapıyorsun hocam? Hadi işte. Çavay selamet hoca. ماشي يعني السابق خدش رازي وين كانوا باشن Sağ olun hoca. Teşekkür ederim. Sağ olun. وين شكون هنا وين شكون هنا Hadi işte hoca. وين شكون هنا شكي جنب Bakın varan sarı Urfa. جوارا جي مرديني ما Hadi çaftırın. Hadi işte hoca. Hoca dışarıdaki durmada başı. باش سلامتي خدش رازي وين باشن Şükür hoca. هبالك برسيا دب اسلامك يقو لما اشمالا قد دور بي الولاتك غريبيه تشوفي عيشي دنياي مثلا شش هاي باصالك هناك بمالي قالوا نكاحاوي بطال بيننا قضاء هذا مالي نكاح النو نكاحا قبل النو بكي انا نحوجي نكاحا قنو بكي يعني كم صلاة شي جمالي دوركتي بي قضاء هذا مالي اجابه نكاحا قنو بكي حوجناك يعني Hoca. Hoca İsa gel yurt dışı bir olacağız ma. Tüzdeki iyi türeyi. İsa geçer bana her bir olur. İsa ki her bir olur yurt dışı. Mecburi be. Caiz ne caiz? يا مجبوري بي نه مجبوري بي هري كودري بشغلي كاري بشغلي بلا عيشي حلال بكي بلا شتي گناه دا عيشي گناه بلا نكي الكودري بي كيجان عرضا خودي بي فرق ناكي بلا عيشي گناه نكي Hoca savalık mıydı iyi? Va millet me dere Antalya le baraj var otel açıyor otel. Otel ay tuzana hacdı be. Va peri otel halal haram mı? حرامه ابان اوتيلي دورا بيلاجي وان باجاري بالبحري وك انطاليا مرمريسي بودرومي شنا ببين ابان اوتيلا همو جي فحشاتيه جي زناينا جي ايچكينا جي قمارنا چي بلاغمون روتمون تازيبون بار پاویون دیسکوته گازینو Hani پیلاژ چه فحشاتی پیسیتی زنا هيا دوان درا دای لقون تيوانا دلقون تادا همو ايچكي هيا تشتي فحش ay جبرا var بيسانا حرام عيشي وانا دش ay حرام var hoca. ايغو دوان اوتيلا دا دوان لقون تادا بخبتي ولو بخ چوانتيشي بكي دوردا لبر بخشي وي اوتيلشي بي وي لقون تيشي بي او para حرام گناه Hoca zar yaman dere otel adı şoğlu. O bavi wanji bui peri wan dere hac. Kaviya çavad ve o zanıcı peri otel ayı. Ne var ayı? حرام حرام Ya haram var mı faham nekir ba haciye mena hoca mena kıştı komple. قال لك كيف Bu para dere hac. Seçava hoca. طب خاطري دنگيت قدوم Serçavim hoca rakibi. دنگيت Tamam hoca tamam. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Nasılsın hocam? Buyurun. Buyurun hocam. Buyurun. Buyurun. Ben sizi bekliyorum. Bir şey soracaksınız galiba. Aleykümselam. Sesin kesiliyor ya. Sesin kesiliyor. Gelmiyor mu sesim? Valla ses gelmiyor. Ses gelmiyor. Hocam طاغوت او كسي يقول سر عرض قانون الله تعالى قانون ونظام والسيستم كدن تشيكي
وبري إنسان بدي وي قانون جرتي قوتن طاغوت دبي قوامان طاغوت رد بكن وإنكار بكن بلي كلام أمالي فرات السلام خيراتي عليكم خالد سيدا. عليكم السلام تشاواني تباشي ان شاء الله. يا سابي خدش تدوي شوانن والله مباشر خدش ترازي به. يا حكم تقوم تمتخي عيني اتكن ناكب تمناخي عيني جبونا خد يفشوا شيبو. هاتي آبات هاتي حتى أنا تشمر نشان يكي آئلو تشان من تقبل كي بشي ناس ما قبول بكم والله خالد سيدا زهرول جي انشاءات اشترى يستكشم تقبلناكي. Nizam yani kabul ki والله de ندي dibe başkasıyla görüşüyor. يا ما أنا شكرا Çavani başı Halil Seyda. أنا سابت شكودين Eşbatmane be. ترى شعبان أنا مثلا كلام قال برسيت هاي Halil كلام Seyda برسيت كم مگو فطره روژه چخاصه Halil Seyda. Ne de roja فترة kujana hebu. روشية بلاش 25 مليون أنا كم تربي إيه دي 25 جاد دي 28 بديت السهي بدي شقا زي دي قوة أخوة هبي تبدي باش Yani memeki ne girti hafsalı 5 milyona sevdim. فهموا Mego min meheki ne girti ze hafsalı 5 milyondu. تا چما نقرت يا چما تا نقرت Ya min çavaş tabi Halil Seyda min dolada fazla roja girti ya. إيه Fazla roja mahatine mayazani. تا چما نقرت تا چما نقرت جبوي معذرة تا چما Halil Seyda durma mı gene hoş bu. Dişkulim inşaatı duastiyam. يا بلا تدبش لي شيخ قرابة أنا تروجي أخو قرت بانا أو نابي معذرة تمجبور بي روشي بقري آها Halil Seyda vekina mı demin? ربي عالمي بديت قي أبي قلت شغل إنش ليه زاد دمرن أبي قول روشي تقرن وعيشة قد كن يان روشي تقرن والمالنا قي ما هيك تنا شغل تيش ليه زاد دمرن قي كي حتى أنا أخوان نديتا ما أنا الله تعالى دايتا أنا أعيش ما هيك دم بس أنا كبي جانا أعيش بدس مونات اليوم جانا أعيش بدس مونات داهي بمول مالي بعيشة وين دم وين ما هيك دمها قلت المالي بعيش دميني وعيش تذكري وناقري بس أنا كبي قي تيش ليه زاد دمرن إيه Kudey Halil Seyda meriç ne zanamre de tedi kuzede mesela durup sıkışık bu يا نا çenet bu. او هیچ چه نابی Eve gaze ez çavuk ko Halil Seyda pazar roş. یا تی قضا کی تو Evet. مجبوری قضا خوب کی تبي ازي پرا بدم خب پرا خلاص kım چه نابی Na şu ze paraji bidim de yani ez bigrem kabul de be çedbe inşallah. یا گو سال سر نقول بي هي صلاوي Ola نهادي sal تقضا نحوجي كفارتها ليقو Halil Seyda ola sal hareketiye. هو سال سر كتبي تي بدي Evet. ليش بو هر رول بدي تي نبيش تو بينجا بدي ايه كفارت مثلا 15 مليون بدا 20 مليون بدا ليه فتره 25 سهن تمام Henek diben te كفارة gene وفترة henek diben gene Halil Seyda. يا para بده شيء para بده para Mego henek diben te genim bidi henek Seyda. bu para bده gene mi çet böyle para çetirin Bana çetirin. arey Peki mesela fıtre Halil Seyda fıtre mesela caranı متيسا ده روج نگرتو بو مدا برای خو سر مسئله قبول دبه yoksa نابه çet be bray fakir çet be چیدبه نه arey پرساتش منه خالی سیدا والله پرسا من kelime şehadet kardeş bana beşim سرچاویم سسرم أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسول الله معنوي جد kardeş bana beşim معنوي معناه إنك دبي از باورت كم قلبي خواه الله تعالى يكه صبر خالي سيدا الله باورتكم قو شاء الله في تو إلهي حق نينن أري وديسا باورتكم قو محمد رسولي تمام خالي سيدا gerçeği Kudüs sürekli tesirdikim mizanı bu تمام şey ناخذ بقى تديتيها من معناه قال لك جاري قلت يوم
نه از تاقیبچیتم خالص ایدم بیر نمرال تاقیبچیتم کیفا خبرینه aferin. اجباتمان حیا دار geçtiğim edesiyete. رشت راضی به رحمه خود دیما بتا و سر هذا چهارا تجي شبات منا خوش ببینی خوشیه دا سلام او غربي سرچاله بسسری بسیدا. يا تلميج نكيش روجات قبول دبي ليش بقول تلميج ناقي قون هين ميج استو تديا تمام. هاري قال لي تماشى وانا يا بقى لبا شافعية زلام وبيرك دستي وعلى بكبي دس مجاوا خراد بين للبا حنفيا خرانا بي يد يا باشا مود في مسألة دخوك حنفيا لبكي باري بس بكترا للبا شافعية قولك عالمنا وقوتنا قابا بي حمدي دستي زلام وبيرك لبكبي يعني بي شهوة بين بي حمدي بي نبقص دام هو بي قوتي ديسا دسميج ناشكي मैंने मैं करी तमाशा माना हमें आयत कि कुरान पीरोस हमें आयत कि इंशाल्लाह में बेशन सूरत माइदा रब आलम या अय्युहल्लज़ीन आमनू हैवाने को ईमान बावड़ी आनीना ला तत्तखिजुल यहूद वन नसारा औलिया दबे यहूदिया उफल्लाह شخوانا نكنا سروك ومظن وبيشيبان أولياء معنى أولياء يعني سروك مظن بيشيبان دوست سرداش آلي كاروان بعضهم أولياء وبعضن هن جوانا أو سروك ومظن ودوستي هفن ماذا ربي عالمي ما هشيارتكي دبي قال يا أهل إيمان دبي فالله ويهوديا نكنا سروكي خوا نكنا مصني خوا نكنا دوستي خوا أوانا بخوا سروك ومصني ودوستي هبن ومن يتولهم منكم فإنه منهم كيشوا فان فالله فان يهوديا بكي سروكي خوا أو جيشوايا إن الله لا يهدي القوم الظالمين محقق وتعالى كومنا ظالمة قوم ظالمة تجاري هدايتنا كي إذا كانها دولة روشلاتا نابين دولة قد بأم مسلمان أبشتكن دچن قانون أوروباي لا يقلق ديمقراطية كومونيزم سوسياليزمية تينا نابخدا دبني ناطو إدنا باللشميش ملتلر أوروبا بالليجي دولتين روشلاتا نابين دولتين مسلمانة حمود بن أمر فرمانا ناطو دنا حمود بن فرمانا باللشميش ملتلر بيزنا واني كان قبضة خبابيشن قانوني وان لا يقلق وان آنينا ديمقراطية وان آنينا إسلام رسول رشما وان آنينا إذن مواكرة سروكي خوا أمد بن أمري وادنا فترى الذين في قلوبهم مرض تدميزين إيقو دلي وادن نخوشيان نفاقي هيا يسارعون فيهم دلزين دچن واتكنا دوستي خوا سرداچي خوا تكنا سروك مصني خوا يقولون دبيجن نخشى أن تصيبنا دائرة أم تطرسن قو بلاك كوري باشي جانا وسامي وين جوانين عباس دي رحمه اخوي درما تسعى خالي ملا باشي جاني وسامي أما ويجي باش من قرآن إداري خالي ملا دسي تام ازدك خالي صوفي استغفر الله خديش راضي بيه
درما تا چاوی خالی مله آره الحمدلله سلامتی مش کود لینا ولا ام آمدین دیار بکر سر چاوا کود را دیار بکری کود آمده هلا چناری چنار إلى قريش داغي قرش داغ سر چاوارا اهلا سر وسهلا چما تو کدلی رودن خالی مله اش مردینه ما مردینه از کر سر برانه چاوی خلیل ترجعوا أم بعد أنت قداري لكن جعف كيف ما جراتي باشه مالا وابا خدا خیره و قبول که خدا شو دی راضی ترازیو که. خالی مله آره ما والله. تقول کرم كم که مارديني پرسه من و خالی شو مله هنا مگو پرسه و نا هنا مالا تا نا ولا خالی مله جاني تساقب اینا خود بیگم وزع علمو گوداری کربه از هرتم کلمه شهادتش تماشوانی خود پرسم ای گوتین و شانه من ببینم میوانه من از کلمه شهادتش وات پرسم وگا و دیتیا ناخو وزع گوداری کریه نولو أري اویا تا باش تعقیب دکه اوی حوالی أري نه باشا اری آره والله ولا حوالی من تا باش تعقیب دکه فنومنی تی باشه باشه خدا شو راضی بش و تبدا دستي تماسكم خالد سيدا دستي ترامس خدا شو راضی به رحمه خدا نیازم آره والله وام تعقیب کرنا أيوة. نولو ما تعقیب دکن اری تعقیب اری دکه یا اری حساب- اری حتى تعقیب حساب تعقیب الغوية دبر تعقيب نادن باشه جابالی خودش جاری هوان مبالی خود گندی خود فلان سر شان چایمه تو وابکن تاج سر سر می خالی مله یا صابر ما هم تبر دیدن بلا Halil Sofya iki yaz kiri kardeşim bir söyleyebilir misin nikah nasıl kıyılıyor? ها Yeki yaz kiri internete da. ام دبردا نكاني جواره بيجن بلا ولي والله امي بيباع المينن اب دبردا مو ناعمه لكا هذا That's it. اشتغتوركي بلا اشتغتوركي ببرسي دجاني يعني ده اشتغتور تختور كاري ويدورد بكي تختور انجا هاري لا ولا نكانه بلا هاري البرد ستيني لا ولا بقيني بلا ايدي وري بلا وري روجي كي دروجا الجمه بميني امي جيرو يعلمني يعني كاحي كاتشلويا Ava vay Mervan ji sawal ki dibe sigara kaçakçılığı haram mı? حرام يا نه زحمته لو يعني بتاع نه زحمته ايه Dibe sigara kaçakçılığı haram mı? اوه ده قاعد تشتي بوتشو موتشو بردن يا شغاله بقى حرامه يعني Bu شغاله sigara حرامه bu haram. قاضي بلا قاچاق بت قاضي بلا نقاچاق بي بخوارنا شغاله zarar ede bedene insani zarar ede mal para israfa Eri. تشتي حرامه Valla ده aynı باشا aynı bir fırsat te khali mala. Çünkü tu zira dedi cani kutuna da tişki. Sonuçta ev gere günah be. اي والله Valla vani khali mala. از پیش بازی ناکم ولا هبان Valla ev çava khali mala. پیش بازی Anlamadı ki. پیش Kurmancıya بازی Mardin'i o. Yani peş bazı. Yani kakiye peş bazı. Yani yarış. Peş bazı He. yani yarış. Ha ere nana dedim yanlışı leket. Az peş bazıya nakım. Yani vallahi. Zaten tu barzı ki valla khali mala. Hakkın velat haram değil. Ya mu haram olmaz mı kardeş? Hatire vam ana Ser çavi Ser çavi khali adresi mala. tamam Baş dedim. meze khali mala. Desti terames. Estağfurullah. Bu Estağfurullah. hatire de mera dua bike. Ser çavi. نعم وسهلا. Eyvallah ser çavi. بله بله كلام كان يقول قمرنا ديشين ولا بيشين ماذا ربي عالمي ما هشيار دكيت قالك آيات هذا بفالله ويهوديا نكنا السروكي خو قابان بوابكنا السروكي خو مصني خو قانون ونظامي وبينن وفتنة وفسادي سروي عردي اتشزاح چبي يرو ام مسلمان چما ما بندستن چما الولاتي ما هرتم شر وببچونكو حرب هيام ايه جبوكو ما چوا قانون اوروبا آنين ناب خود مواكلية سروك بتفسير مدى تاني آري اواني فرحان الفر آماده بي بلا ولي سر چاوا اواني فرحان
Ya diyse havale ki serek gelik edin visene ma çima arak harama. Ya çima harama. Rabbi alemi be pisaj amel şeytana hoşe dur bikin. Rabbi alemi gotiye hoşe dur bikin. İdi bu haram. Çişta Rabbi alemi go nekan nekan. Memnun. Havale Hakan vara وفرحان البدوي havale فرحان جيل بربي بلا كرم كي بلا ولي مساج كي بنوي سينما ببينن ya insan ki cenabeti be roja bir khra nabe yani le bla zu khob shwe da qanal meja khob ke havale azad kerem havale azad Abdullah. Ömer Abdullah. Onur gel Onur. Eyüp gel Eyüp. Mele Abdullah nasılsın? başı canı sahibi Yarışalım mı Mele Abdullah? Yarışalım mı? Hadi yarışalım. Bazıya ne Abdullah. yani tamaşavana ba malay aşağı bankda yani tamaşavana mala ve tebda ba خودش راضی بی